Covid Care Center ni discharge manwi nogo kiphilmani yagulo bo nogo kwthang thangwi sogwi liya Sabrum amchaini bisi 70 omorni khoroksa chakra mung Haradon Dor. Belonia ni simi Sabrum thangmani lamao thwikha o chakra. Phiyaba bahai khe thwikha eba tamoni bagwi thwinai nangkha o chakra, abono tei amchaini lukurokni khao achaijak swngmung kotor. Covid Care Center ni kiphilwi phaimani yagulo nogo sogwiya sinino bisi 70 omorni khoroksa thwimani patimungno twiwi kwmangmao klaijak amchaini lukurok. Cha salo sapungno Sabrum bwkhakste sakham nogo klaijak bini mang kwthwi. Koktwmao saimanjakha, corona bemar manjakmani yagulo sal 15 sal 16 romwi Agartala GB sakham nokni Covid Care Center o tongmani Sabrum amchaini bisi 70 omorni khoroksa chakra mung Haradon Dor. Phiyaba corona bemar hammani yagulo bo bini kebo kwrwini bagwi naphainai kwrwi kebo bono. Paithago GB sakham nokni simi rohorjakha bono Belonia. Oboni yagulo Belonia ni simi rohorjakmani bono Sabrum. Phiyaba Sabrumo sogwiya sinino bahai khe eba tamoni bagwi thwikha o chakra. Abono twiwi kwrwi keboni thani swrai swrai phirokmung. Paithago cha sal sapungno Sabrum sakham nok bwskangni ambulance bisingo klaijak o chakrani mang kwthwi. Oboni yagulo koktwma thumnairok thangmani yagulo ambulance ni tikhlaiwi emergency o twlangwi thangjakha bini mang kwthwi. Abono twiwi sakham nokni sak nainairokni samung humungno twiwi haino hai tisajakha saktharmung kwrwini koksilsamung. Patimungno twiwi sakham nokni sak nainai Doctor Tomal Royno swngjak khe bo sakha, sakham nogo sokphai phuruno kwthwi o chakra. Nukhungni kebo kwrwini bagwi postmortem khlai manya hwnwi. এখন আমি কর্তব্যরত আছি। বিলোনিয়া হসপিটাল থেকে একটা patient discharge করার পরে এখানে পাঠানো হয়েছিল। ওনাকে অ্যাকচুয়ালি বাড়ির লোক কেউ ছিল না, অ্যাটেন্ডিং পারসন, তো সেই জন্য ওনাকে বাড়িতে পৌঁছানোর জন্য পাঠানো হয়েছিল। কিন্তু আসার সময় পেশেন্টটা এক্সপায়ার করেছে। আমি ওনাকে ব্রট ডেড, মানে যখন রিসিভ করেছি ওনারা তখন জীবিত ছিলেন না, ব্রট ডেড রিসিভ করেছি। তো অ্যাকচুয়ালি আমাদের এখানে ক্রাইটেরিয়া আছে যে ব্রট ডেড রিসিভ করলে পুলিশ ইনফরমেশন দিতে লাগে। তো সেই অনুযায়ী আমি ওনাকে রিসিভ করার পরই সাবরুম পিএসে written police information দিয়েছি। কোন সময় মারা গেছে অনুমানিক আপনার ধারণা? এটা তো অ্যাকচুয়ালি আনুমানিক টাইম তো পোস্টমর্টম ছাড়া বলা যাবে না। যদি প্রয়োজন হয় পরে টাইম বলা হবে। এটা কি স্যার বিলোনিয়া থেকে এসেছে নাকি আগরতলা? থেকে প্রথমে নাকি এজিএমসিতে ভর্তি ছিল। তো অ্যাটেন্ডিং যে ড্রাইভার ছিল, অ্যাম্বুলেন্সের ড্রাইভার, তো ওনাকে দিয়ে বিলোনিয়া হসপিটাল থেকে পাঠানো হয়েছে। তো ওনার কথা অনুযায়ী প্রথমে এজিএমসিতে অ্যাডমিট ছিল, এজিএমসি থেকে ডিসচার্জ দেওয়ার পরে বিলোনিয়া হসপিটালে এসে আবার অ্যাডমিট হয়েছিল। তো বিলোনিয়া থেকে ও ডিসচার্জ দিয়েছিল, কিন্তু অন the ওয়েতে হয়তো এক্সপায়ার করেছে। আমি যখন রিসিভ করেছি উনি তখন ডেডই ছিলেন আর কি, ব্রট ডেড রিসিভ করেছি। ওনার নামটা কি স্যার? ওনার নাম ছিল হারাধন ধর। বয়স অনুমানিক? বয়স তো দেওয়া আছে 70 years. Bureau Report, Chini Khorang. কোন জায়গা থেকে আনতে আপনি এটা? হ্যাঁ?